Pini Jangmipo niphai 15 arni Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma pen Karbi Anglong apharman prekjam kachingthur amo along-e kesompon labangso along TET ke-untang ariso ejang atum aphan appointment alo kipi pajirpon. Lapen song throk risim kangtang ke-ot asong atum aphan tame lakh 4 a-cheque keronpon. Pini adap porphai 9 malom pen Diphu Forest East Division asahem along pen Diphu Post Office along an flyover kekim kerangponji aphan Assam Chief Minister Doctor Sarma lapen KAAC CEM atum arideng pensi long-e songponlo. Labangso aphi Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along setame mei padoponsi mei along TET ke-untang ariso ejang atum aphan setame Assam Chief Minister Sarma lapen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang atum arideng pen appointment alo pi pajirponlo. চৰকাৰৰ যি 1 লাখ নিযুক্তিৰ সংকল্প আছিল, সেই সংকল্পক আগুৱাই লৈ গৈ আজি আমাৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদত 800তকৈও অধিক যুৱক যুৱতীয়ে শিক্ষা বিভাগৰ অধীনত নিযুক্তি পত্ৰ পালে। তেখেতসকলক মই অভিনন্দন জনাইছোঁ আৰু তেখেতসকলে যাতে আমাৰ শৈক্ষিক জীৱনৰ শ্ৰীবৃদ্ধিত বৰঙণি যোগাব পাৰে, কাৰ্বি আংলং জিলাখনক আৰু আমাৰ জাতিটোক যাতে আগুৱাই লৈ যাব পাৰে, তাৰ বাবে মই তেখেতসকলক আহ্বান জনাইছোঁ। Lason thakthaksi anerlo porphai 11 ra chitim apor malom pen Diphu Govt Boys pathu aklam along ta mei dengponlo. Labangso amei along song throk risim kangtang ke-ot asong atum jasemet PDCK, UPLA, KLNLF lapen KPLT rothom atum aphan kadokave bang 2000 okchun pran klembang atum aphan lakh 4 a-cheque ronponlo. থকা প্ৰতিটো দফাৰ সফল ৰূপায়ণৰ বাবে ৰাজ্য চৰকাৰ আৰু কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে কাম আৰম্ভ কৰিছে। আজি সেই শৃংখলাটোকে আগুৱাই দি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ আটাইকেইটা উগ্ৰপন্থী সংগঠনৰ 19তকৈও অধিক যি সদস্য আছিল, তেওঁলোকৰ পুনৰ সংস্থাপনৰ বাবে ৰাজ্য চৰকাৰে 4 লাখ টকাকৈ ফিক্সড ডিপ'জিট আগবঢ়াই দিলে। ইতিমধ্যে এই বিদ্ৰোহী সংগঠনৰ সদস্যসকলৰ ওপৰত থকা নন হেনিয়াছ ক্ৰিমিনেল কেছবিলাকো প্ৰত্যাহাৰৰ ব্যৱস্থা কৰা হৈছে। Bangso amei along Doctor Sharma pen Karbi Anglong arlo kachingthur amo keklemponji aphan setame long-e somponlo. Jasemet a-constituency tin along sports complex, tovar lapen prekjam kachingthur amo keklemponji aphan long-e somponlo. Bangso amei along alohi aman pen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, HAD Minister Jogen Mohan, Education Minister Doctor Ranoj Pegu, Deputy Speaker Assam Legislative Assembly Doctor Numal Momin, MP Horen Sing Bey, MLA, EM, MAC lapen ke-ongdung arat atum chetongdunsi bangso amei mesen pen pachunpon. News report, Karbi Anglong Live.